Ukuoneka kuti kuli gulu lina lomwe sili kwafuna amumba atawina pa primaries election ku Zimba Central. Yeah. Chabwino. Kuli mpungwe ndithu komano mpungwe wambiri. Ukumuoneka kuti kuli gulu lina anthu ena kongeresiko akuonetsetsa kunena kuti amumba atagwetsa munthu uyu. Amumba akuoneka ngati kuti ndi chiopsezo. Chifukwa pachiyambi atabwera kukhala kuti akufuna mpando wa vice president. Kudachitika zambiri. Kudabwera malamulo amene walowa chipani 2 years asakaime nawo. Koma anthu ena adapita ku court. Koma court nale zimene zikukazi solve ndipo anthu aja adapasidwa mpata kuima nawo. Chabwino. Kudabwera zinthu zambiri. Pano adagwa kumene kucha. Adasankhidwa nduna. Atasankhidwa nduna anaonetsa kuti kodi nduna zimagwira bwanji. Tamuona kuthamanga munthu. Zimene zija anthu ena ake akumaona nazo iyayi. Chifukwa akuona ngati kuti mwina achakwera akhoza kuwatenga amumba ngati lali mmeti wawo. Ndipo akamakhala so izi ni ndale. Inde yale samala mtsogolo zanga yakhale pasi ine ndimsogoleni mukwera pa munthu pai. Ndale amalimbana ndi munthu amene ali ndi potential. Mundale sulimbana ndi kape. Tikhoza kumuza chili chosapanga. Uza anthu kunena kuti mina akhoza iti iniyo ndikuza kuti mundipotesho ndizilimbana nanu koma munjire kuti amene ujayo ayi sadziwa china chiyonse nofoka koma pasi pa mtima ndikudziwa koma masapota kuti aziona ngati kulimba ndi munthu ofoka koma muli olimba. Ndiyeno zikuoneka kuti zimene zizi anthu ena zikuwapatsa mutu waching'alang'ala.